Қайырлы ақшамлар, студияда мен Сафия Шукурова Чалышам, күнін әсәс вақаларақта тариф әтменге азырмыз. Қырым Чумхуриетінің ел башчысы Сергей Аксенов қадын қызларыны Халқара қадынлар байрамынен қайырлады. Оның қайдеткеніне көре, ахайлар яқшы ве мұзбет шейлеріні қадынларнен бағылайлар. Қадынлар Русия ве Қырымның іштемай иқтисайды инкешіфына бұйы күсте қошалар. Чешіт саларда профессионал мұвафақиетлер қазаналар ве айны вақытта дүлбер ве назик қайынлығылы олып қалалар. Дорогие наши женщины! От всех крымских мужчин решить. Аятымызда олғаныңыз үчін сау олыңыз дейміз. Сіз яшайшымызны яраштырасыңыз, бізге ярдым етесіңіз, севгі бағышлайсыңыз. Біз сізің қадырыңызге етеміз, сізні севеміз, әр шейде қол тұтмаға ве қорчаламаға сөз береміз. Байрамыңыз хайрлы олсын. Эки дефа Совет бірлігінің қараманы Аметхан Султанның музейінде геже қарылғачылары адлы Сергей ачылды. О, әфсәневе үчіжі қадынларға бағышланған. Экспозицияда қараман қадынларының аяты ве-арбе елу ақта тариф әткен фотолар, архив весіқалар, шақси шейлер тақдим әтілген. Сергі Халқара қадынлар күніне бағышланған. Тәфсілетлар бұзым мұғберімізде. Фотодан Магубе Сыртланова көліп бақа. О, өз жүсірлігіні дженг вақтында көстерген. Джебеде 780 арби учуш япып, душманларға 190 тона бомба ташлаған. Ове учуш полқының да 22 қызы. Советлер бірлігінің қараманы ұнванына ләйі қолғанлар. Полк бір бин 41 сенесі тәшкіл олонып, дженгінің соңына қадар джебеде бұлынды. Қызлар бір гежеде 9 учуш япмалары мүмкін еді. Узун қыш гежелері ісе, учушларының сайсы 18-ге еткен. Джесюр учуджилар У-2 учакларында көрешкен. Бөйле самолетлер әртүрлі авада ве әрбір ерден учмалары мүмкін еді. Это был двухместный. Бу учақ идманлар үчін еді. Оның дженг әтмен ғайет ағыр олған. Чүнкі іч бұры майысы веселесі йоқ еді. Чоқ ұсы вақыт қызлар аянларына чоқча бомба алмақ үчін, атта парашютларыны да алмағанлар. Яне вазетлері пек ағыр олған. Сергіде дженг вақтының фотолары архив есіқалар ве учуджыларының шақси шейлері тағдым әтілген. В наших витринах представлены личные вещи. Бұй ерді шақси шейлер тағдым әтілген. Бұйыншықлар, инелер, меджмуалар. Қызлар дженгте олғанына бақмадан, тері весачыларына мұқайт олмаға ұнутмағанлар. Мұна бақыныз, бұ меджмуалар 37-ші сенесіне айыт. Яни джебеде олғанларына бақмадан, қызлар дүлбер олмаға тырышқанлар. Геже қарылғачылары адлы сергіні қараман үчіджі қадынларының қатарасына бағышлап, қадын қызлар байрамы арфесінде ачқанлар. О, Қырым Жумхуриеті мединиет везірлігінің қол тұтуынен мейданға кетірілді. Біз бұ күнге етіштіріп, бұ сергіні ачмаға пек ашықтық. О, 2 ай девам етіжек. Улу ватан женгі вақтында, қызыл орду сырларында ахайларнен бірлікте 600 бин қадын көрешкен. Эр истекли музейге келіп, бұ сергенен таныш ола біле. Сусана Садыкова, Рамазан Алювапов, Милет Ичун, Алупка. Халқара қадынлары байрамы күні біз ватандашымыз Шевхие Исмаилованың аяты ақында тариф әтмеге істейміз. О, 88 яшында олып күчілу ве атек бір қадын. Она мұсафырлікке бізім тақымымыз де барды. Бисмиллахи рахмани рахим. Кул валлахат Аллах саветлен елит велен юлет. Шевке Исмаилова бұзым телевизион тақымымызны мұна бөле сыйжақ ве қуванчылы шекілді қаршылай. О, 88 яшында алғанына бақмадан әр вақыт епісі мәліматларының біле. Бұр вақыт қабірлер яйынынны қачырмай ве дайыма Қырым татар газеталарыны оқуй. Бұндан ғайры мұйым ешлері ек олғанына қайт еті. Яшылықта шағыштық қаршылықтар атланамыз енді. Ашын қалқызды шаштық, егедік, пішкенсін, болғансын, жиәйдік оны. Амидор, қияр, қапыста әр бүшін. Шевкия Исмаилова қараман ана, оның 5 баласы бар. Бүгін о, ортанже оғылының әйлесінен яшай. О, сүргінліктенсін, Ташкент кетші, инструментальный заводта токыр болып шалышы. Оны қоллары бек күшілі. Маға қарағанда, бұна мен екі балам остырды, сау болсын, Алла саулығын берсін. Сәтлер мен балаларым қолында татайды. Мен қолларым талып-талып кетті, о, қарай мен балаларым. Мераметлі сабырлы мүләйім, оның ақында яқынлары айны бойлы айталар. Шевке ғаным өзіні бақтылы деп сая. О, ватынында яшай, тұвған ерінің авасынен нефес ала. Балары тұрынлары янында, бұй се, оның үшін ән мұйымы. Банам балалықтан бізіні пек доғыры тербе берді, оқытты. Балалықтан айтайды, яман жолыман жүрінмеңіз.
Айны ойле, Шевке Исмаилова музыканы пек севе, ве осе кынлары ичин ерлай. Шевке Исмаилова доғма кезлевлі. Сүргіліктен сон, 90-ші сенесі туған ерлеріне авдет олды, ама доған ивіне қайтып оламады. Бу ев бүгінде сақлы, ама бу ерді башқалар яшай. Шевке битайсе оны сұқ зиярет етем. Бу ерде туғанман, мұнда яшадық. Сүрген кеші. Біздің қапымыз тақтадан еді, шынғы железін болған. Тақтадан еді, баратамыз. Мені ауыштырғаннар, железіне қапы салғаннар. Бұлі есілі башлы адамларға мұқайтылмақ біздің бойын бұржымыз, чүнке олар Қырымтатар халқының тарихыны қаледжісі олалар. Сабина Дениева, Алиме Мустафаева, Саид Влеляев, Милет үчін. Кешкен сутка девамында жүмкіретті коронавирустан 513 хаста тедевіленді, ковид хасталығы да 741 кішіде тапылды. Пандемия башлағандан берлі коронавирус 166 бінден зәді адамда таздықланды. Яқшы олғанларының сайсы 155,5 бінден артты. Бір күнде 6 адам вефат етті, эпісі олып бұрақам 4945-ке етті. Қырымда маска режимы сақланып қала, әйелінің иммунизациясы девам етті. Ахмеджетте сақлықлары сынырлы олған адамлар үшін теннис бойынша секция ашылды. Бұ ерде Қырымның әрбір көшесінден келген балачықлар идман әте бөледжеклер. Тафсидатлар бұзым левқамызда. Сен мұнда идман етмеге бегенесін мұ? Мені бұш сұнайса қадеті на теннис. Мен әнчоқ теннис ойнамаға, ресім япмаға, ялдамаға, веттақтадығламаға бегенем. Оларға наятқа олған ғайлетлеріні оге илерімеге имкан ярата. Бұ адамлар сақлықларындаки санылларында бақмадан ағыр әреткенлер япмаға азылар. Оның үчін ата арабачықларында теннис ойнамаға ғайлетленерер. Чоқысы бұ спортшешіннен әді таныш. Ирина Ященко теннисінен әнді 2 елдан берлі оғыраша. Здесь ребята очень. Мұнда балачықлар пек мұниз. Біз идман етеміз, чешіт ерішлар кечереміз. Мұнда да яқында ерішіміз олды. Лиха үстінде 4 ел чалышыды. Оның әсас мақсады адамларға актив шекелде яшамаға ярдым етмектір. Шымды секцияға 12 яшында бойық балаларыны қабул етелер. Сонра есек кешкенлерден де чалышамаға планлаштылар. Планируется. Бүйгілер айры, бала веусмірлер айры идман әті жеклер. Балалар әм спортен оғыраша жақлар, әм адаптация ве реабилитация ла жақлар. Арабачықларда теннис спорты адамлары ерім адамызның чешік кішкенлерінден топлай. Бүгінке күнде мұнда бақчасарай, кефе ве алушта шейлерінден келгенлер бар. Бұ әм балалар, әм ана бабалар ічін бұйу қуванчетір. Мы бы очень хотели, конечно, чтобы... Біз бақчасарайда да бойлы тюгереклер олғанына істейміз. Чүнке біздің балачықлар сынырлары олғанына бақмадан адамларға қошылмақ, нормал аякен яшамақ кереклер. Бұл лейха Қырым Джумхуретінің джемат палатасы Қырым адлы Хайре фонды ве әмек ве ичитимай хоруф визелерлеріні тарафындан азырланғандыр. Главная задача, чтобы в Крыму... Біздің эсас вазифеміз Қырымда адаптив спорт меркезіні яратмақтыр. Бүгінгі күнде Қырым Джумхуретінде спортив реабилитация фаал шекелде инкишаф етті. Мы переходим. Біз бұ балачықлардың ади спорт, ади идманлардың оғырашмаға башлаймыз. Олар бұ спортын башлайлар, сонда юксеклерге инкишаф етелер. Мектепнің планларында да чешіт башқа секцияларының ачмақ тура. Айдеп Керимова, Аким Бекиров, Милет үчін. Бүгінге бұ эпіс хабарлер Милет телеканалындан айырылманыз. Хайырлы ақшамлар.